Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amun tung kada kahujan, kita bakumpul di halaman. Ulun bardiri di hadapan pian, handak manyampaikan nasihat kabaikan. Bapandir ulun kada panjang, tapi mudah-mudahan masuk di pangalaman. Karna bapandir ngini pasal budi pekerti luhur hadap urang Banjar dari dahulu sampai wayahini. Pian tahulah, urang Banjar ngini dari dahulu terkenal santun, bicara sopan, kada kasar, hormat ka orang tua, sayang ka handai taulan. Amun di rumah, anak hormat ka mama bapanya, kada malawan, kada mambantah. Amun di kampung, anak muda hormat ka yang tuha, kada sembarang bapandir, kada malanggar adat warisan. Budi pekerti luhur ngitu ibarat intan, makin lawas makin larang jua harganya. Hadap urang Banjar ngitu ibarat kain sasirangan, indah karna ada motifnya. Mun budi pekerti sudah hilang, urang akan jadi kosong walau pakaian bagus. Amun adab kada dijaga, urang akan hilang rasa malu, walau rumah ganal baguncang. Nah, kisahnya tu kaya ngini, ada tatuha lawan si anum duduk di warung kopi. Si anum batakun lawan nang tatuha. Ujar si anum, "Pian adalah mencium pina babau-bau?" "Ada babau napang, aku pina kadida mencium nah, lalu nah," ujar si tuha. "Anu, pina babau tanah pian," ujar si anum. Si tuha takajut sambil manyangit, "Nah, ikam ngini nyambati aku kah? Ikam kira aku ni handak bulik kah? Kada kaya itu pang, pian tu nah parak lawan tanah, jadi pina babau," ujar si anum sambil maminta maaf. Nah, nang kaya ngitu kada bulih dicontoh. Bahasa Banjar ngitu jangan sampai dipandang sebelah mata, karena bahasa Banjar itu memiliki nilai-nilai luhur, pawarisan adat lewat bahasa Banjar, diwariskan ke wadah anak cucu lewat papatah, pantun, madihin, lawan jua bakisah Banjar kaya ngini. Urang Banjar dahulu diajarkan adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, artinya hidup harus berlandaskan agama, adat jadi pelindung, akhlak jadi hiasan tubuh. Mun makan di hadapan orang tua, sopan, suapan suapnya pelan, mulutnya ditutup. Amun lewat di hadapan orang banyak, mambungkuk, minta izin supaya hati orang kada tersinggung. Jadi anak muda Banjar, jangan hilang rasa hormat, biar kita maju, sekolah tinggi, teknologi canggih, tapi budi pekerti tetap kita ingat. Hormat ke guru, sayang ke teman, jujur dalam bicara, amanah dalam janji, supaya urang Banjar tetap dikenal baik, indah perangai, harum namanya sampai mati. Sekian pepatah ulun ini, mudah-mudahan dapat diamalkan sehari-hari. Kalau ada salah, ulun minta maaf setulus hati. Sebelum penutupan, ulun ingin berpantun dulu. Bajalan malam manyusuri kampung. Bulan sabit sinarnya nyaman. Amun kita pisah, di hati pun tabung. Kanangan bapandung ulun jangan sampai hilang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.